Wel, bore da, a chroeso i chi gyd i roedfa bore yma, yn enw yn Arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig i chi, os chi'n ymweld â ni, gobeithio chi'n teimlo'n gytrefol gyda ni, ar os ych chi gael paned ar y diwedd. Emyr sy'n arwen bore yma, ac am 5 o gloch. Mae Gwydion heddi yn Llambed, felly ni'n cofio amdano fe, ac am yr eglwys yno. Wedyn, ysgol Sul i ddilyn am 4:30, ac yna, fel ni'n gweud, cwrdd eto hyn o'n 5. Cwrgweddi nos Fawrth. Di Mercher wedyn nos Fercher, mae dyganfod Crisnogaeth yn digwydd, a'r clybiau fel arfer di Gwener. Bore di Sadwn, mae'r dynion yn cwrdd i gael brecwast, ac yna, fel ni wedi coeddi, casgen y mis, mae'n Sul ola'r mis nawr, casgen y mis ar gyfer mis Ionawr, gwaith United Beach Missions, ac mae yna neges di bod ar WhatsApp yn rhoi mwy o wybodaeth a pwyntiau gweddi am y gwaith yna. Sul nesaf yn y bore, ni'n disgwyl, os dyw ei mynd, Gwydion i arwen, a bydd yna gymundeb yn y bore, ac yna cofiwch pnawn di Sul nesaf am 5 o gloch. Bydd yna ddim oedfa fan hyn, bydd yna oedfa bedydd Emrys a Bedwyr am 5 o gloch yn eglwys Minster gyda lluniaeth i ddilyn. Rhagrybydd wedyn, yr 8fed o Chwefror ar y dydd Sadwrn am 11:30 bydd cwrdd aelodau fan hyn. Dewch ni weddio. Ni'n diolch i ti o arglwydd am dy ddaiwni ato ni. Ni'n diolch am dy ras a dy drygaredd di. Diolch i ti am gael deffro bore yma yn iach ac y gallu dod at yn gilydd fel hyn a dy addoli di a cwrdd gyda'n gilydd mewn lle cyhoeddus. Ni'n diolch i ti nawr am dair di. Helpa ni i wrando, helpa ni arglwydd i ymateb i'r hyn yn ei glywed. Ac ni'n gofyn nawr am help yr Ysbryd Glân, fel bod ni yn daddoli di o'n calonnau. Ni'n diolch i ti y bore yma am yr arglwydd Iesu Grist, a bod neb yn cymharu gyda fi. Diolch bore yma am ei fywyd, diolch am bob gweithred a bob gair. Diolch am ei gariad a diolch am ei fuddod yn mynd i'r groes. Ac ni yn gweddio arglwydd y byddwn ni yn profi y reality, yr atgyfodiad yn ein bywydau ni. Diolch bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw ac yn eistedd ar dy ddeheulaw di. Ac ni yn diolch bore yma bod yn newyddion da amdano fe wedi mynd ar led i bob gwlad. Diolch bod yna filiynau bore yma yn dathlu yr atgyfodiad. Ac ni'n gweddio y byddai mwy a mwy yn clywed am hyn ac yn dod i wybod i sicrwydd ac yn dod at yr arglwydd Iesu Grist fel arglwydd a gwiredwr. Ni'n cyflwyno Emyr i ti nawr ac yn gweddio ar y ti ddefnyddio fe. Ac wrth iddo fe esbonio'r gair i ni, byddwn ni'n gweld pethau newydd rhyfeddol yn dair di. Ac byddwn yna ar gyhoeddiad ac byddwn ni o wybod bod yr arglwydd Iesu Grist yn fyw, bod yna mae fe yw'r blaenffrwydd. A bod gyda ni sicrwydd y fywyd rhagwyddol o dynabod di. Ac gwybod byddwn ni gyda ti yn y nef am byth. Ni'n diolch i ti arglwydd am yr holl fendithion ti'n rhoi i ni. Ac ni'n gweddio wrth i ni feddwl am y pethau yma, byddai ti'n llenwi'n calonnau ni a dy gariad i ac a llawenydd a gobeith a heddwch tangnefedd yr efengil. Gogonedda enw Iesu Grist, bore yma nawr, trwy ein gwlad ni, trwy ein byd ni. Amen. Meddwl bore yma eto am yr atgyfodiad. Ond wrth gwrs, mae'r atgyfodiad dim ond yn gwneud synwyr yng nghyd-destun marwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. A felly, ni'n mynd i ganu i ddechrau, rhif 35 yn yr atodiad. O am weld y wawr ar y tywyllaf ddydd, Crist ar ei ffordd i Galfari. Barnwyd gan y byd yn ei guron frew a'i roi ar groes o bren. O'r fath rym, grym y groes. Oen ein Duw yn dioddau loes, dig y nef arno ef.
i ni gael maddeiant wrth ei groes. A mae'r pennill ola'n dweud hyn. Yn ei glwyfau ef cuddio naf byth mwy. A mi ddoddioddef rwyf yn rhydd. Concrodd angau di ac yn awr caf fyw trwy ras rhyfeddol Duw. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd.
ni droi eto bore yma at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 15, ac adnodau 12 ymlaen i ddiwedd y bennod, yr adran fawr yma ar yr atgyfodiad. 1 Corinthiaid, pennod 15, dechrau'n adnod 12. Yn awr, os pregethu'r Crist ei fod wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, sut y mae rai yn eich plith yn dweud nad oes atgyfodiad y meirw? Os nad oes atgyfodiad y meirw, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, gwagedd yw'r hyn a bregethu'r gennym ni, a gwagedd hefyd yw eich ffydd chwi. A ninnau hefyd wedi ein cael yn dystion twyllodrus i Dduw. Am ein bod wedi tystiolaethu iddo gyfodi Crist, ac yn dau heb wneud hynny os yw'n wir nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi. Oherwydd os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi, nid yw Crist wedi ei gyfodi chwaith. Ac os nad yw Crist wedi ei gyfodi, ofer yw eich ffydd ac yn eich pechodau yr ydych o hyd. Mae'n dilyn hefyd fod y rhai a hunodd yng Nghrist wedi darfod amdanynt. Os ar gyfer y bywyd hwn yn unig yr ydym wedi gobeithio yng Nghrist, na ni yw'r bobl fwyaf truenus o bawb. Ond y gwir yw fod Crist wedi ei gyfodi oddi wrth y meirw, yn flaenffrwyth y rhai sydd wedi huno. Gan mai trwy ddyn y daeth marwolaeth, trwy ddyn hefyd y daeth atgyfodiad y meirw. Oherwydd fel y mae pawb yn marw yn adda, felly hefyd y gwneir pawb yn fyw yng Nghrist. Ond pob un yn ei briod drefn, Crist y blaenffrwyth, ac yna ar ei ddyfodiad ef y rhai sy'n eiddo Crist. Yna daw'r diwedd, pan fydd Crist yn traddodi'r deyrnas i Dduw'r Tad, ar ôl iddo ddileu pob tywysogaeth a phob awdurdod a gallu. Oherwydd y mae'n rhaid iddo ef ddal i deyrnasu nes iddo osod ei holl elynion dan ei draed. Y gelyn olaf a ddileir yw angau. Oherwydd yng ngeiriau'r ysgrythyr, darostyngodd bob peth dan ei draed ef. Ond pan yw'n dweud bod pob peth wedi ei ddarostwng, mae'n amlwg nad yw hyn yn cynnwys Duw, yr un sydd wedi darostwng bob peth iddo ef. Ond pan fydd pob peth wedi ei ddarostwng i'r mab, yna fe ddarostyngu'r y mab yntau i'r hwn a ddarostyngodd bob peth iddo ef. Ac felly Duw fydd oll yn oll. Os nad oes atgyfodiad, beth aw na y rai hynny a fedyddir dros y meirw? Os nad yw'r meirw'n cael ei cyfodi o gwbl, i ba bwrpas y bydyddir hwy drostynt? Ac i ba ddiben rydym ninnau hefyd mewn perygl bob awr? Yr wyf yn marw beunydd. Mae hyn cynwired a bod gennyf ymffrost yn o'ch gyfeillion yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Os fel dyn cyffredin yr ymleddais a bwystfilod yn Ephesus, pa elw fyddai hyn i mi? Os na chyfodir y meirw, gadewch i ni fwyta ac yfed, canis y fori byddwn farw. Peidiwch â chymryd eich cam arwain. Mae cwmni drwg yn llygru cymeriad da. Deffrowch i'ch iawn bwyll a chefnwch ar bechod. Oherwydd mae'r rhai na wyddant ddim am Dduw. I godi cywilydd arnoch rwyf yn dweud hyn.
Ond bydd rhywun yn dweud, pa fodd mae'r meirw'n cael ei cyfodi? A pha fath gorff y byddant yn dod? Y ffwl. Beth am yr had rwy ti'n ei hau? Ni roddir bywyd iddo heb iddo farw yn gyntaf. Ar hyn yr wyt yn ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond gronyn, noeth, o wenydd efallai neu o ryw rawn arall. Ond Duw yn ôl ei ewyllus ei hun sydd yn rhoi corff iddo i bob un o'r hadau ei gorff ei hun. Oherwydd nid yr un cnawd yw pob cnawd. Ond un peth yw cnawd dynion, peth arall yw cnawd anifeiliaid, beth arall yw cnawd adar a peth arall yw cnawd pysgod. Mae hefyd gyrff nefol a chyrff daearol. Ond un peth yw gogoniant y rai nefol a peth gwahanol yw gogoniant y rai daearol. Un peth yw gogoniant yr haul, a peth arall yw gogoniant y lloer, a peth arall yw gogoniant y sêr. Ond wir, mae rhagor rhwng seren a seren mewn gogoniant. Felly hefyd y bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Heir mewn llygredigaeth, cyfodir mewn anllygredigaeth. Heir mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Heir mewn gwendid, cyfodir mewn nerth. Yn gorff aniannol yr heirif, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Os oes corff aniannol, y mae hefyd gorff ysbrydol. Felly'n wir, mae'n ysgrifenedig. Daeth y dyn cyntaf adda yn fod byw. Ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond yr aniannol ac yna yr ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddaear y mae a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Mae rai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac mae rai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd y bydd delw'r dyn o'r nef arnom. Hyn yr wyf yn ei olygu gyfeillion, ni all cig a gwaed etifeddu teyrnas dduw. Ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. Clywch, yr wyf yn mynegu dirgelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond yr ydym i gyd i gael ein newid. Mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwethaf. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirw'n cael ei cyfodi yn anllygredig, a ninnau'n cael ei newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. A phan fydd y llygradwy hwn wedi gwisgo anllygredigaeth, a'r marwol hwn wedi gwisgo anfarwoldeb, yna bydd y geiriau hyn sydd yn ysgrifenedig yn dod yn wir. Llyncwyd angau mewn buddugoliaeth. O angau, ble mae dy fuddugoliaeth? O angau, ble mae dy golyn? Colyn angau yw pechod. A grym pechod yw'r gyfraith. Ond i Dduw y bor diolch, yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni trwy ein harglwydd Iesu Grist. Felly fy nghyfeillion annwyl, byddwch yn gadarn a diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd.
gan eich bod yn gwybod nad yw eich llafur yn yr arglwydd yn ofer. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i ganu Emyn rhif 645. Chwech, 4, 5. A'i marw rhaid i mi, a rhoi fy nghorff i lawr. Oes rhaid i'm henaid ofnus ffoi i dragwyddoldeb mawr. Beth ddaw ohono fi, ar ôl gadael de ar lawr? Tragwyddol wai, neu hedd dilith a fydd fy rhan rhyw awr? Deffroer fy nghysglyd lwch pan seinio etgor Duw, y byd ar dan a'r nef yn ffoi rhag barnwr meirw a byw. O, am gael treulio fo oes clod i'm harglwydd mawr. A rhodio'n isel gyda Duw tra fyddwydd ar y llawr. Na ni sefyll i ganu. Gael stori'r plant. Nawr, diolch yn fawr. Oes na rhaid dod lawr llawr? O'r lloff. O, ma nhw. Bore da, mae yna le i bawb, sa'n siŵr pan mae cwpan fan hyn. Na ni. Reit, bore da bawb. Reit, cyn i ni ddechrau stori plant bore yma, dwi eisiau ni neidio nôl fel petai i wythnos diwethaf i gael recap bach a chofio beth ysgon ni yn y stori wythnos diwethaf. Okay? A fi'n credu oedd bron pawb yma, Llbeco, ti'n sal yn dod ti? Ti'n well, Caerdydd? Da iawn, lyflu weld ti. Oedd pawb arall fi'n credu yno wythnos diwethaf. Felly, no pressure. Pwy sy'n gyd arno chi nawr, gall Beca jyst eisiau nôl a gwrando. Pwy sy'n cofio, dath rhywun i helpu Catrin Fflir wythnos diwetha i roi'r stori yn do? Nid Molly. Pwy arall dall? Chi'n cofio? Oedd yn eistedd fan hyn? Pip y penguin? Yeah? A chi'n cofio beth oedd Pip eisiau? Oedd eisiau bwyta moron, oedd. Ond, i ddechrau, rhaid i rhywbeth i ddigwydd yn doedd. Beth ddigwyddodd? Beth oedd rhaid i Pip i wneud? Y helpo chi? Plannu nhw. Plannu'r moron i hunain, i plannu hadau. A dyn gosod Catrin Fflir yr hadau i chi mewn bag yn do. Cwestiwn, oedd yr hadau yna yn edrych fel moron i ddechrau? Nago, na. Oedd rhaid i rhywbeth i ddigwydd. Felly, mae Eila wedi gweud yn barod, oedd rhaid plannu'r hadau i ddechrau. Plannu nhw'n lle? Ar y carpet? Na. Ble? Mewn mwd, ie, mewn pridd, da iawn, Sethefo, ie. Mewn pot bach o bridd.
A wnaethoch chi adael y pridd wedyn, jyst a gobeithio byddai'r moron yn tyfu? Na, bydd oedd angen ar y pridd y seta? Oedd angen dŵr, oedd angen beth arall? Hael. A bach o amser wedyn, ie? Ond, yn rhyfeddol, nath eich moron chi dyfu jyst fel nando. Ie? A wedyn nhw'n gallu mynd i'r pridd a chael y moron allan. A chi'n cofio hefyd, wnaethon ni glywed sôn, nath Catrin Fflir ddarllen, a Emyr wedi cael darllen hefyd, am Iesu Grist, y blaenffrwyth. Chi'n cofio'r gair yna, blaenffrwyth, a ni wedi clywed amdano fe'n barod heddi yn y darlleniad a'r weddi. Chi'n cofio beth yw ystyr y gair blaenffrwyth? Pam oedd Iesu Grist yn cael ei alw'n blaenffrwyth? Oce, wel, y ffrwyth cyntaf, efe. Iesu Grist oedd y cyntaf i gael ei atgyfodi. A glywon ni y sicrwydd sydd gyda pawb sy'n credu yn atgyfodiad Iesu Grist, y byddan nhw hefyd rhyw ddydd yn cael ei atgyfodi. Oce, nawr ni'n neidio nôl i heddi. Ni yma heddi nawr, stori heddi. Chio be, ble bynnag i ni'n edrych o'n cwmpas ni, ni'n gallu gweld tystiolaeth o fywyd. Pethau byw, pethau'n tyfu. A chi'n gweld beth? Cododd yng nghalon i'n dwyrnod wythnos yma. Is i allan i'r ardd, oedd hi'n ddwyrnod tywyll, jyst fel heddi a dweud y gwir, oer, bwrw glaw. A chi'n gweld beth? Nes i weld rhywbeth nath i'n nghalon i godi. A dynus i lun ohono fe i chi. A gobeithio bydd ar y sleid nawr. Unrhyw eiliad nawr. Na ni, dyma ni. Dyma beth oedd wedi gwneud i'n nghalon i godi. Chi'n gwybod beth yw reina? Ie. Ie, Cennin Pedr, ie, da iawn. Felly, o'n i wedi'n nghofio'n llwyr yn hyn, nôl y mis Medi, sbel fawr yn ôl, nes i blannu bulbs Cennin Pedr yn y pot yma. A nawr, maen nhw wedi dechrau tyfu. So'r blodau yna eto, ond oedd e jyst yn lyflu weld y dail gwyrdd yn ymddangos trwy'r pridd. Sy'n dystiolaeth o fywyd. Ond hefyd, bod ni'n gallu gweld lot o fywyd o'n cwmpas ni, ni'n gallu gweld tystiolaeth o farwolaeth hefyd. Pethau wedi marw, neu pethau yn y broses o farw. Mae gennau 2 fag i chi fan hyn. Dyma'r cyntaf. Rhywbeth arall nes i wythnos diwetha oedd mynd allan a brwsio pentwr o rhain i ffwrdd o ffrynt y tŷ. A beth sy'n gyda fi fan hyn? Dail. Pa fath o dail yw nhw? Brown. So beth mae hwnna'n gweithio ni? Dail brown, maen nhw wedi marw. Okay? A rhywbeth arall sy'n gyda fi fan hyn, yn y bag yma, sy'n gwrs gallu gweld, ond beth yw'r enna? Sweet potatoes yn nhw, ond, eila, fydde ti eisiau bita'r sweet potato yna? Dwi eitha pawb, beth sydd wedi digwydd iddyn nhw? Maen nhw wedi mynd yn mouldy, ydyn. Maen nhw wedi mynd yn mouldy, maen nhw wedi dechrau pydru. Fydden ni yn sicr ddim eisiau bita'r rheina amser cynno dysil heddi. Felly, ni'n rhoi nhw i ffwrdd, yna rhoi nhw'n y bin algylchu wedyn. A felly, mae'r holl bethau hyn yn dangos tystiolaeth o farwolaeth. A sa'n credu bydd y sweet potatoes na'r dail yn cael bywyd newydd. Ond, a ni'n mynd i glywed mwy am hyn mewn munud, os i ni'n credu yn atgyfodiad Iesu Grist, bod Iesu Grist y blaenffrwyth wedi atgyfodi, fyddwn ni hefyd rhyw ddydd yn cael corff newydd, fel corff Iesu Grist. Waw. Okay. Ond cyn i ni fynd i sôn a meddwl am ein corff newydd ni, dwi eisiau sôn am y corff sydd gyda ni nawr. Mae Duw wedi creu a rhoi corff i bob un ohono ni. Mae bob un ohono ni'n edrych yn wahanol ac yn unigryw yma bore yma. Sy'n gret. Diolch i Dduw am hynny. Ond hefyd mae ambell i beth yn gallu digwydd i'n corff ni yn dos. Weithiau. Ni'n mynd i weld ambell i lun nawr, a dwi eisiau chi ddweud wrthai beth yw'r broblem, dim problem, beth sy'n bod, okay? beth sy'n mater ar bob un o'r bobl hyn. Dyma'r un cyntaf, beth sy'n bod ar y bachgen bach yma? Mols, beth sy'n bod o fe? Mae di... Unrhyw? Mae di mynd i gysgu ar y ddesg, ar y bwrdd. Mae gorff bach wedi blino gymaint, na i weid pam. Oedd wedi bod yn yr ysgol, oedd wedi gweithio'n galed yn yr ysgol trwy dydd, oedd wedi gwrando ar ei athrawes, a wedi chwarae gyda'i ffrindiau, syth ar ôl ysgol, oedd a'i ffrind gorau wedi seiclo nôl i tŷ ffrind, wedi cael amser i chwarae gyda'i gilydd. Syth ar ôl hynny, mynd adre,
newid i ddillad smart, a ath y teulu gyd wedyn i ddathlu penblwydd mam gi. Waw. Sim ryfedd bod ei gorff bach wedi blino. A mae'n cyrff ni gyd yn blino o dro i dro, yn nhw. Pwy sydd ddim wedi blino fan hyn? Heila. Erioed. Waw. Fi eisiau gwybod beth i ti'n bita. Ta waith. Mynd mlaen i'r un nesaf. O dier. Beth sydd wedi digwydd i hon? Mae wedi torri braich. Oedd hi ar ei sgwter, oedd hi'n gwisgo helmed a pads, oedd hi rhyw ffordd na gilydd wedi syrthio i ffwrdd o'r sgwter, a nath hi dorri braich. Eithon nhw i'r ysbyty, a nath y meddygon dynnu llun arbennig oedd yn gallu gweld ti mewn i braich chi a gweld bod esgyrn wedi torri. Os un o'ch chi wedi torri rhan o'ch corff o'r blaen? Na? Mae'r ferchfach yma nawr yn gorfod gwisgo'r cast yma i warchod ei braich chi. A felly, bod yn cyrff ni yn amazing, a maen nhw'n gallu gwneud pethau hollol ryfeddol, maen nhw hefyd o bryd i'w gilydd yn gallu torri. Diolch beds, ar un nesaf. O dier. Beth sy'n bod ar y ferchfach yma, chi'n meddwl? Ie, mae'n sal, falle bod gyda ddi cur pen neu poen bol, falle gres. Os un o'ch chi wedi bod yn edrych fel hyn? Os un o'ch chi wedi bod yn sal? Sneb erioed wedi bod yn sal yma. Oce, iawn. Beth mae mam a dad yn rhoi i chi i helpu chi wella? Chi'n cofio? Moddion, ie. Weithiau mae'n blasu'n weithiau mae'n blasu'n, fi. Eset yn cytuno. A mae moddion gwych i gael, mae'n gallu gwella ni, ond wedyn, dro arall, eith y corff yn sal eto. Newch chi bigo rhywbeth arall lan. A wedyn, yr un olaf am nawr. Right. Oce, ewn ni edrych, yr ochr pen arall gyntaf, yr un sy'n gwenu fyna. Beth sy'n gan hon? Spectol, ie. A weithiau, pan mae person yn mynd yn hun, dyw'r llyged ddim yn gweithio yn dda iawn. A weithiau, mae rhaid cael rhywbeth i helpu ni weld yn well. A mae hi'n gwisgo spectol smart. Beth am y dyn yn y canol? Beth am ein defnyddio? Rhyw fath o... troli bach, rhyw ffram cerdded i helpu fe gerdded, a helpu i gorffau symud yn well. A wedyn, beth am y gŵr yma ar y pen fan hyn? Beth sydd gyda fe? Dwi ddim yn gwrando ar gerddoriaeth gyda llaw. Mae e'n methu clywed, so mae angen cael rhywbeth i roi mewn clustau wedyn methu clywed. Gwych. Ie, eglurhad da iawn fan y Delsi. Dwi ddim yn gallu clywed yn iawn, a felly mae wedi gorfod gwisgo'r teclyn bach yma i helpu fe i glywed. Felly, pa mor rhyfeddol yw'n cyrff ni, a rhyfeddol mae Duw wedi rhoi'r cyrff yma i ni, gall pethau fynd o'i le weithiau. Okay? Achos, i ni'n byw mewn byd sydd ddim yn berffaith. Nath Duw greu byd perffaith, ond achos bod ni ddim yn dilyn rheolau Duw, dath pechod mewn i'r byd. A ni'n gallu gweld effaith pechod tu mewn i ni, yn ein calon, a ni hefyd nawr wedi gweld lluniau o beth mae pechod yn gallu gwneud, a byw yn y byd mae'n gallu gwneud, tu allan hefyd. Ni'n gallu mynd i flino, ni'n gallu bod yn sal, ni'n gallu cael rhannau o'n corff ni'n torri, ni yn heneiddio. Ond chi'n gwybod beth? Nath Duw godi Iesu Grist o farw'n fyw. A mae corff Iesu Grist nawr byth yn blino. Dwi byth yn torri, dwi byth yn mynd yn sal, a dwi byth yn heneiddio mynd yn hen. Ac os i ni'n credu yn atgyfodiad Iesu Grist, rhyw ddydd byddwn ni hefyd yn cael corff newydd fel corff Iesu Grist. Waw. Corff, chi'n gallu dychmygu yna? Corff bydd dim angen calpol yn y tŷ. Okay? Bydd dim angen calpol ar neb. Okay? Byddwn ni byth yn teimlo'n flinedig, byth yn heneiddio, byth yn teimlo'n sal yn brifo. Mae'n anodd credu fe'n dyw e, achos mae'r holl bethau hyn yn digwydd i ni mor aml. Ond sut? Pryd mae hwn yn mynd i ddigwydd? Dyn ni ddim cweit yn siŵr. Dyn ni ddim yn gwybod pryd bydd Iesu Grist yn dod nôl i roi'r cyrff newydd mae ni, i'n casglu ni. Ar hyn o bryd, wrth gwrs, mae Iesu Grist yn y nef. Ond, rhyw ddydd, a sa'n ni'n gwybod pryd, bydd Iesu Grist yn dod nôl i roi'r corff newydd yma i ni. Nawr, mae Emyr wedi darllen yn barod, bydd utgorn yn seinio, na'r geiriau oedd yn y benod,
utgorn yn seinio. Os oedd chwaer fach Lois Adams yma heddi, fydden ni'n gofyn i Lydia Adams i chwarae'r trwmped. Mae Lydia yn chwarae'r trwmped yn dda. Gair arall am trwmped. Chi'n meddwl beth yw trwmped i chi? Yeah? Gair arall am trwmped yw utgorn. A rhyw ddwyrnod, pan bydd Iesu Grist yn dod nôl, bydd trwmped yn canu. A bydd pawb yn clywed e. A chi'n meddwl beth? Mor gyflym am ein cymryd i chi fynd fel hyn, blinco, byddwn ni'n cael corff, bydd pob Cristion sydd wedi marw a sydd dal yn fyw yn cael ein corff newydd ni. Y corff yma sy'n debyg i gorff Iesu Grist. Y corff fydd byth yn heneiddio, byth yn brifo, byth yn mynd yn sâl. Waw. Ond, beth sy'n angen i ni wneud tra bod ni'n aros? Achos dyn ni'n gwybod pryd mae Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl i'n casglu ni, ond dyn ni'n gwybod pryd. Felly beth ddylwn ni'n wneud yn y cyfamser, chi'n meddwl? Wel, os edrychwn ni ar y sleid nesaf, dyma'r adnod ola nath Emyr ddarllen o air Duw o 1 Corinthiaid, pennod 15, adnod 58 yw hon, a ni'n mynd i edrych ar fersiwn Bible.net o'r adnod. Na i ddarllen yr adnod i ni. Felly, so dyma beth ddylwn ni'n wneud tra bod ni'n aros. Felly, safwch yn gadarn, yn gryf, frodyr a chwiorydd. Ni gyd. Peidiwch gadael i ddim byd eich ysgwyd chi. Peidiwch yn bod yn nerfus na phoeni am ddim byd arall. Rowch eich hunain yn llwyr i waith yr arglwydd, i waith Duw. Dych chi'n gwybod fod unrhyw beth wnewch chi'r arglwydd ddim yn wastraff amser. A felly, mae gyda ni pawb, pob un ohono ni, waith pwysig i wneud. A felly falle bod ni'n teimlo'n flinedig. Falle bod ni wedi heneiddio. Falle bod ni wedi brifo. Falle bod ni'n teimlo'n sâl. Yr holl bethau hyn, mae gyda pob un ohono ni waith pwysig i wneud, sef rhannu'r newyddion da am Iesu Grist. Rhannu a siarad gyda pobl eraill o'n cwmpas ni am atgyfodiad Iesu Grist. Iddyn nhw hefyd i gredu yn atgyfodiad Iesu Grist a hefyd cael corff newydd rhyw ddydd. Reit, dwi am i ni weddio nawr yn fyr iawn a gofyn i Dduw am help i ni wneud hyn i gyd. Okay? Felly, beth am ni weddio'n gyda'n gilydd? O Dduw yn tad, ni'n diolch i ti am bopeth ni wedi darllen a wedi clywed yn barod heddi. A diolch i ti am bopeth fyddwn ni yn clywed gweddill yr oedfa. Diolch i ti am farwolaeth ac am atgyfodiad Iesu Grist a bod pawb sy'n credu yn atgyfodiad Iesu Grist rhyw ddydd yn mynd i gael corff newydd. Hefyd, Arglwydd, diolch i ti am rhoi'r cyfle i ni i fedru rhannu a helpa ni i rhannu'r newyddion da yma am yr atgyfodiad gyda phobl eraill. Diolch i ti am yn caru ni gymaint i ti drefnu'r atgyfodiad ar yn cyfer ni yn y lle cyntaf. Amen. Oce, ewch yn ôl i eistedd nawr. Diolch yn fawr. Diolch Manda. Ni'n mynd i ganu rhif 57 yn yr atodiad a nawr. Mae gorseddfa yn cyfri uwch thronau disglau'r dyn, y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. Nawn ni sefyll i ganu.
gawn ni air o weddi efo'n gilydd, nhw'n ni droi at ddiw. Arglwydd i ni yn diolch i ti. Wrth i ni edrych ar y byd o'n cwmpas, fod yna gymaint o bethau sydd yn tynnu'n sylw ni at reality bywyd a marwolaeth. Da, ni'n diolch i ti fod hyd yn oed trefn y tymhorau arglwydd. Yn flynyddol, yn atgoffa ni o hyn, ni'n gweld y byd o'n cwmpas ni yn troi yn frown ac yn marw yn ystod y geia. Ac yna, yn y gwanwyn, bywyd newydd yn dod. Arglwydd, i ni'n diolch i ti fod hyn yn rhan o dy gynllun di. Neu jyst ar gyfer y byd, ond ar ein cyfer ni. Ac arglwydd, ni'n gofyn nawr wrth i ni droi at yr benod yma. Wrth i ni feddwl am dy air di. Arglwydd, helpa ni i weld ac i ddeall ac i gredu ac i gael ein cysuro wrth glywed am yr atgyfodiad. Arglwydd, helpa ni nawr, rod y ysbryd i ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Felly ni'n dod at yr adran hir yma lle mae Paul yn sôn am yr atgyfodiad. Mor belled ni wedi gweld pwysigrwydd yr atgyfodiad. Hynny yw, heb yr atgyfodiad mae ar ben arno ni. Sdim gobaith dyn ni o gwbl. Ac yna wnaethon ni feddwl am sicrwydd yr atgyfodiad. Fod e'n rhywbeth ni'n gallu bod yn hyderus ynddo fe. Heddiw, mae'n ffocws ni'n mynd i fod ar natur yr atgyfodiad. Be mae'r atgyfodiad yma yn mynd i fod fel, os allai roi yn Cymraeg gorau glan taf. Wrth i ni gyrraedd adnod 35, falle wnaethoch chi sylwi, mae yna rhyw fath o shift yn digwydd. Mae Paul yn codi cwpl o gwestiynau rethregol, rhetorical questions. Mae'n dychmygu, neu falle yn lleisio, rai o gwrthwynebiadau pobl, falle hyd yn oed y Corinthiaid, at yr atgyfodiad. Mae'n dweud hyn. Ond bydd rhywun yn dweud, pa fodd mae'r meirw yn cael ei cyfodi? A pha fath gorff y byddant yn dod? Nawr, i fod yn onest, dyw Paul ddim yn meddwl lot o'r cwestiwn yma. Ydy, mae ymateb yn yr adnod nesaf, adnod 36, y ffwl, ddiflewyn ar dafod, mae'n dangos dylse'r atebion i'r cwestiwn yma fod yn eitha amlwg. Ond beth i fi eisiau gwneud felly bore yma yw cymryd y ddau gwestiwn yma a defnyddio nhw fel rhyw fath o allwedd i ddarllen gweddill y benod yma a'n helpu ni i ddeall yn well beth yw natur yr atgyfodiad. So mae'n y ddau gwestiwn. Cwestiwn cyntaf, pa fodd mae'r meirw'n cael ei cyfodi? So, mewn ffordd, beth yw'r cysylltiad rhwng y corff sy'n marw, beth sy'n digwydd i'r corff yma sy'n mynd lawr i'r bedd? Ac yna, yr ail gwestiwn, a pha fath gorff byddant yn dod, hynny yw, pa fath o gorff fydd gennym ni yn yr atgyfodiad. Nawr, y gair fi'n credu sy'n crynhoi hyn yw trawsnewidiad. Os chi eisiau un gair i grynhoi'r cwbl, beth yw natur ein hatgyfodiad ni? Trawsnewidiad, transformation. A darlun oedd yn dod i'r meddwl am mi'n siŵr bod miloedd o bregethwyr wedi defnyddio'r un darlun, yw lindys, caterpillar. Rhywbeth ddigon rhyfeddol mewn ffordd, hynny yw, mae pob bywyd yn rhyfeddod yn ydy, a chi'n edrych falle chi wedi gweld rhyw lindys fach yn cropian ar hyd deilen, mae corff digon addas ganddo fe ar gyfer byw ar blanhigyn a beta dail, ond fel arfer mae lindysyn yn beth digon plaen yn dydy. Beth sy'n digwydd i'r lindysyn yna? Wel,
Wel, mewn ffordd, mae'n marw yn dydy. Mae'n lapio ei hun mewn cocwn. Mae'n gwisgo dillad bydd. Ac yn hongian yna, yn edrych i bob pwrpas fel petai wedi marw. Ond wrth gwrs, dyw e ddim di marw. Y gwir yw, i'r lindys, just cysgu mae e, dros dro. Ac yna, ar ôl ychydig o amser, beth sy'n digwydd? Wel, mae'n codi yn dydy. Mae'n rhyw fath o atgyfodiad yn digwydd, ond mae e wedi traws newid. Yr un creadur, ac eto, corff newydd. Mae'n Billy Pala, iar fach yr ha. Mae'n brydferth. Mae'n rhyfeddol, mae'n esgyn, mae'n codi, yn hedfan, mae'n wych. Chwarae yn ein tŷ ni, mae yna lot o luniau wedi bod dros y blynyddoedd o Billy Palas. Ddim gymaint a hynny o'r lindys o. Achos mae'n rhywbeth hyfryd yn does amdanyn nhw. Wel, gadewch i ni feddwl te. Yn gyntaf, y pwynt cyntaf yw y corff fydd yn marw. Y corff fydd yn marw. A'r cwestiwn yna mae Paul yn gofyn, pa fodd mae'r meirw yn cael ei cyfodi? Mewn ffordd, y pwynt fan hyn yw, beth sy'n digwydd i'r corff sydd yn marw? Sut gall corff marw atgyfodi? Nawr, wrth gwrs, ni'n gwybod fel oedd y Corinthiaid yn gwybod, mae corff marw, fel arfer, mae'n cael ei gladdu, a beth sy'n digwydd i'r corff yna? Wel, mae e yn pydru. Mae'n dadfeilio. Neu, os yw e ddim yn cael ei gladdu, mae'n bosib bod e'n cael ei losgi, yn troi mewn i llwch a lludw. Falle bydd yr Corinthiaid yn fwy ymwybodol o bethau eraill sy'n gallu digwydd a di gweld cyrff yn cael ei camdrin mewn gwahanol ffyrdd. Mae Paul di sôn am ymladd bwystfilod, a falle bod nhw wedi gweld y fath yno, beth cyrff yn cael ei torri'n ddarnau. A felly, ar ryw lefel, chi'n gallu deall y cwestiwn yma, sut gall honna ddod nôl yn fyw? Ond fel fi wedi gweud yn barod, mae Paul fel petai'n meddwl fod yr ateb yn eitha amlwg a dweud y gwir. A mae'n cynnig tair ateb iddyn nhw mewn gwirionedd. Yn gyntaf, mae'n troi at fyd natur. Nag yw e. Mae'n troi at bethau byddwn nhw'n sicr wedi gwybod, drychwch ar adnod 36, beth am yr had rwy ti yn ei hau? Ni roddi'r bywyd iddo heb iddo farw'n gyntaf, a'r hyn rwy ti'n ei hau, nid y corff a fydd ydyw, ond gronyn noeth o wenydd efallai neu o ryw rawn arall. Byddwn nhw wedi gweld hyn dro ar ôl tro. Ffarmwr yn cymryd hadau, gwenydd neu grawn neu ryw had arall. A'r peth bach yna sydd yn edrych mor ddi-nod a gwan, mae'n cael ei roi yn y pridd. Mae'n marw. Ond nid yna diwedd y stori. Chi'n gwybod hyn, Corinthiaid. Trwy ragluniaeth Duw, mae e wedi trefnu corff newydd. Nawr, yr un hedyn sydd yn troi mewn i rhywbeth arall, ydy mae'n cael ei draws newid, na ni feddwl am hynny mewn moment, ond yr corff marw yna sydd yn dod nôl yn fyw. Mae Paul yn rhoi ail ateb iddyn nhw, rhywbeth eto bydden nhw'n gwybod, sef nerth Duw. Mae'n troi sôn am y gwahanol mathau o gnawd sydd yn bodoli. Mae'n sôn am cyrff dynion, ond hefyd cnawd anifeiliaid neu adar neu pysgod. A pwy sydd wedi creu rhain i gyd yn ei amrywiaeth nhw? Wel, Duw. A beth am yr haul a'r lloer a'r ser yn ei gogoniant nhw, yn ei disgleirdeb nhw? Pwy sydd wedi creu y rhain? Wel, Duw. Mae Paul fel petai'n dweud wrthyn nhw, chi wedi gweld y pethau yma, chi'n gwybod hyn. Mae Duw wedi rhoi cyrff addas i'r holl bethau yma, a mae Duw wedi creu'r pethau mawr a nerthol yma.
Dim byd yn amhosibl iddo fe, hyd yn oed codi'r meirw. Ac yn drydydd, mae'n rhoi esiampl arall. Yn dydy, esiampl, mae wedi defnyddio yn barod yn y llythyr, esiampl eto, mae'r Corinthiaid yn gwybod, dylsech chi wybod hyn, sef atgyfodiad Crist. Adnod 45. Felly'n wir, mae'n ysgrifenedig. Daeth y dyn cyntaf adda yn fod byw, ond daeth yr adda diwethaf yn ysbryd sydd yn rhoi bywyd. Eithir nid yr ysbrydol sy'n dod gyntaf, ond o'r aniannol ac yna'r ysbrydol. Y dyn cyntaf o'r ddaear y mae a llwch ydyw, ond yr ail ddyn o'r nef y mae. Mae rai sydd o'r llwch yn debyg i'r dyn o'r llwch, ac mae rai sydd o'r nef yn debyg i'r dyn o'r nef. Ac fel y bydd delw'r dyn o'r llwch arnom, felly hefyd bydd delw'r dyn o'r nef arnom. Mae Paul fan hyn yn disgrifio hanes iachawdwriaeth, cynllun mawr Duw i achub. Mae'n sôn am y ffaith fod adda wedi dod yn gyntaf, y dyn aniannol, deiarol o'r llwch. Ond nawr, mae rhywbeth newydd wedi digwydd. Chi'n gwybod hyn, Corinthiaid? Nawr mae'r dyn o'r nef wedi dod. Mae wedi dod nid jyst i fyw, ond i roi bywyd. Bywyd newydd, bywyd ysbrydol, a naeth ei gorff gael ei gamdrin, a'i ddarnio, a'i chwipio, a'i gladdu. Ac yna fe atgyfododd Pa fodd mae'r meirw'n cael ei cyfodi, dyna sut. Wel, mewn ffordd, Crist yw'r enghraifft gorau fan hyn, yn dyfe? Achos, chi'n cofio ar ôl i Iesu Grist atgyfodi, mae'n ymddangos i'w ddisgyblion, a be ni'n gweld fyna yw mae'r newid wedi digwydd, nawr ni ddod at y newid a'r trawsnewidiad yma, ond mae'n y barhad hefyd yn does. Weithio oedd y disgyblion ddim yn nabod ei ddechrau, yn ei sioc nhw, neu achos bod nhw'n cael ei dallu mewn rhyw ffordd, ar yr un pryd wedyn maen nhw yn ei adnabod e. Maen nhw yn gallu tystio, dyma yw y Crist, dyma Iesu, yr un i ni wedi bod yn byw gyda, ac yn bwyta gyda, ac yn chwerthin gyda, ac yn cysgu gyda, ac yn y storm gyda, a phopeth arall. A mae Iesu'n dangos iddyn nhw ar ôl ei atgyfodiad, mae'r un person yw e, a mae'n gallu bwyta, falle bod e ddim angen bwyta, ond mae'n gallu. Mae corff ganddo fe, mae'n dweud, dewch, cyffyrddwch yno fi, teimlwch ôl yr hoelion yn fy nwylo, yn fy nhraed. Dere, Thomas, rod y lawdi yn y twll yma yn fy ochr i, gwyboddwch mae fi yw e. Be sy'n mynd i ddigwydd i'ch corff chi? A tebyg yw, os nag yw Crist yn dychwelyd cyn hynny, a tebyg yw chi yn mynd i heneiddio, chi'n mynd i wanhau, ac yn y pen draw chi'n mynd i farw. Ond nid dyna diwedd y stori, medd Paul. Drychwch i fyd natur, drychwch at nerth Duw, drychwch at Grist, mae'ch corff chi yn mynd i gael ei gyfodi. Chi'n gorff ac yn enaid, mae'ch corff chi yn mynd i gael ei gyfodi. Nawr, mae'n y ddau cymhwysiad amlwg fan hyn yn does. Y cymhwysiad cyntaf yw mae angen i ni ofalu felly am ein cyrff ni. Mae dyn ni gyfrifoldeb, mae Duw wedi rhoi corff deiarol i ni, corff aniannol, corff addas i'r bywyd yma. A felly mae eisiau ni gymryd gofal ohono fe. Mae eisiau ni gymryd gofal o'n gilydd. Mae eisiau ni gymryd gofal o'r greadigaeth. Mae rai pobl yn cymryd yr agwedd yma, wel, dim ots.
Sdim ots am y corff yma. Sdim ots am y byd yma. Sdim ots am y bywyd yma. Ond na, dyw hynny ddim yn ffordd gywir o feddwl. Mae'r peth yma'n rodd gan Dduw. A ni'n gallu mwynhau, a ni fod i mwynhau yr pethau mae Duw wedi roi i ni. Ac ar yr un pryd, ni fod yn stiwardiad o'r hyn mae Duw wedi roi ni. Ni fod i gymryd gofal o'n iechyd ni. Ni fod i gadw golwg a gofal o'n cyrff ni. Ni fod i trin eraill yn ofalus ac yn dyner ac yn drigarog a ni fod i edrych ar ôl y byd yma mae Duw wedi roi i ni. Mewn gair, ni fod i fyw ergogoniant Duw tra bod ni ar y ddaear. Ond yna, yr ail gymhwysiad, a mae eisiau dal y ddau beth yma ochr yn ochr, sdim angen i ni boeni am y corff yma chwaith. Mae eisiau ni ofalu amdano fe, sdim eisiau pryderu amdano fe. Dyw ddim yn absolute, chi'n gweld. A falle bod gennych chi nam ar eich corff. Falle bod gennych chi rhyw wendid corfforol. Falle rhywbeth sydd yno ers eich geni. Falle rhywbeth sydd wedi digwydd i chi yn ystod eich bywyd. Os nag os yna rhywbeth yn barod, fe fydd yna rhyw ddydd. Llai sicrhau hynny i chi. Eich cefn chi'n dechrau brifo, eich pengliniau chi'n dechrau wneud synau od, a bydd yr wrinkles yn dod, a bydd yna greithiau. A bydd eich dannedd chi'n cwmpo mas rhyw ddydd. Bydd y corff yma yn dadfeilio yn allanol. A mae eisiau ni wynebu hynny, ond sdim angen i ni boeni. Sdim angen i ni ofni hynny. Achos wrth i'r dyn allanol ddadfeilio yn fewnol. Yn fewnol, mae Duw yn ein trawsnewid ni yn barod. Ac un dydd fe wneith e drawsnewid y corff marwol yma hefyd. Mae'n y ddyfyniad fi mor hoff ohono fe. Don Carson yn dweud hyn. I'm not suffering from anything a good resurrection can't fix. Yn wych di. Be chi'n edrych ymlaen i? Paned o goffi yn y bore hwnna sy'n neud chi teimlo'n fyw eto. Carson, mae'n wych. I'm not suffering from anything a good resurrection can't fix. So beth i chi'n dioddeg gyda'r bore yma, ond dwi ddim yn ddiwedd y byd, os allai roi e fel yna. Dwi ddim, sicr ddim yn ddiwedd y stori, ddim diwedd eich bywyd chi yw marwolaeth fel Cristion. Mae'r corff aniannol, y corff daearol yma, mae'n addas i'r byd yma. Ni'n mynd i farw, ond nid yna'r diwedd. Ni angen newid. Mae'n dyn ni angen cael ein traws newid. Mae Paul yn dweud hynny yn adnod 50. Hen yr wyf yn ei olygu gyfeillion, ni all cig a gwaed, hynny yw yr corff yma etifeddu teyrnas Dduw, ac ni all llygredigaeth etifeddu anllygredigaeth. A felly ni'n dod at yr ail bwynt, yr ail cwestiwn yma mae Paul yn holi. Yr ail bwynt sydd y fi bore yma yw hyn, y corff sydd i ddod. Y corff sydd i ddod. Drychwch eto ar adnod 35. Pa fodd mae'r meirw'n cael ei cyfodi, ond yna, a pha fath gorff y byddant yn dod. Pa fath o gorff felly fydd yn yr atgyfodiad? Mae'r corff yma, rhywsut, bod e'n falle mynd i farw a pydru neu cael ei dorri'n ddarnau neu losgi yn llidw, trwy nerth Duw, mae'r corff yna'n mynd i gyfodi ac yn mynd i gael ei newid. Ond i beth? Pa fath o gorff fydd gennym ni? Wel, does dim un gair digonol. Oes e? Adnod 42. Felly hefyd bydd gyda golwg ar atgyfodiad y meirw. Heir mewn llygredigaeth
cyfodir mewn anllygredigaeth. Heir mewn gwaradwydd, cyfodir mewn gogoniant. Heir mewn gwendid, cyfodir mewn nerth. Yn gorff aniannol yr heirif, yn gorff ysbrydol y cyfodir ef. Ac yna mae Paul yn mynd mlaen yn dydi adnod 51, clywch, rwyf yn mynegu dirgelwch i chwi. Nid ydym i gyd i huno, ond rydym i gyd i gael ein newid mewn eiliad, ar drawiad amrant, ar ganiad yr utgorn diwetha. Oherwydd bydd yr utgorn yn seinio, y meirw yn cael ei cyfodi yn anllygredig, a ninnau'n cael ei newid. Oherwydd rhaid i'r llygradwy hwn wisgo anllygredigaeth, ac i'r marwol hwn wisgo anfarwoldeb. Be mae Paul yn dweud fan hyn yw, ni'n mynd i farw fel had, ond mae'r hyn fydd yn codi yn mynd i edrych yn dra wahanol. Bydd ein gogoniant ni yn fwy na gogoniant yr haul a'r lloer a'r ser. Pam? Wel, achos mae delw ydy un o'r nef yn mynd i fod arno ni, a ni'n mynd i fod yn debyg iddo fe. Dim llygredigeth. Dim pollution. Mae'r corff yma a natur ni wedi cael ei lygru ond gan bechod. Byddwn ni'n meddwl am heno, ond ni'n gwneud pethau a ni'n dyfaru, ni'n gwneud pethau weithio ni ddim eisiau gwneud nhw, ond ni'n methu helpu'n hunan ni'n llygredig. Ond ddim yn yr atgyfodiad. Mae Paul yn sôn am gwaradwydd, hynny mae'r corff yma ar y ddeiar ni'n profi cywilydd ac euogrwydd. Ni'n gwneud mes o bethau a ni'n methu cael gwared ar y pethau yna, ond bydd yr atgyfodiad yn wahanol. Mae'r corff yma yn wan. I ni yn blino, i ni yn brifo, i ni yn mynd yn sal, i ni yn wan mewn gymaint o ffyrdd. A'r holl bethau hynny sydd wedi dod i fewn i'r byd oherwydd y cwymp, ond ddim yn yr atgyfodiad. Na, cyfodir mewn anllygredigaeth, cyfodir mewn gogoniant, cyfodir mewn nerth. Meddyliwch am yr holl bethau hynny, am eich bywyd chi. Yr holl bethau hynny am eich corff chi. Yr holl bethau hynny am eich bydolaeth chi. Ar hyn o bryd sydd yn ddiflas ac yn boenus ac yn eich gwneud chi'n rwystredig. Yn yr atgyfodiad byddwn nhw wedi mynd. Bydd y corff newydd yma sydd wedi cael ei baratoi ar ein cyfer ni, bydd e ddim yn gorff ar gyfer y byd yma, na, ond yn gorff ar gyfer y byd i ddod. Corff addas i fwynhau presenoldeb Duw ei hun. Sa'n os chi'n berson mentrus, os chi'n hoffi mynd ar ryw deithiau i ymchwilio ac archwilio, mae pobl yn hoffi hynny. Mae yna bobl sy'n trial mynd i waelod y môr. Mae yna bobl sy'n trial mynd i ben Everest a mynyddoedd uchaf y byd. Mae yna bobl sydd hyd yn oed yn trial ffeindio ffordd i fynd i'r gofod ac i ryw blanedau eraill. Ond y broblem o hyd yn yw dyw ein corff ni ddim yn addas i'r llefydd yna. Dyw'n corff ni ddim yn addas i fynd i waelod y môr. Dyw'n corff ni ddim yn addas ar ben ei hun i fynd i dop Everest. Dyw'n corff ni yn sicr ddim yn addas i fynd ac i fodoli ar blaned arall. Ac ar hyn o bryd, dyw'n corff ni ddim yn addas i fod yng ngoleuni a presenoldeb Duw. Ond wnaethon ni ganu'n gynharach yn do. Un dydd byddwn ni yn gartrefol yn y nef. Yn gartrefol. Dyna lle fyddwn ni'n perthyn.
A mae'n anodd dychmygu fi'n gwybod. Mae'n y lot ni ddim yn gwybod am y corff newydd yma, achos mae'n y lot ni ddim yn gwybod am y nefoedd. Ond ni yn gwybod hyn, hynny yw, fydd e'n dda. Fydd e'n berffaith, fel mae Duw ei hun yn dda ac yn berffaith. Pan mae'r utgorn yn seinio, bydd y meirw'n cael ei cyfodi. Pan mae'r utgorn yn seinio, bydd y saint sydd wedi marw yng Nghrist yn cael ei cyfodi, a bydd y saint sydd yn fyw ar y pryd yn cael ei trawsnewid mewn moment, in the blink of an eye. A marwolaeth yn cael ei lyncu mewn buddugoliaeth. Byddwn ni'n debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Yn berffaith, yn ddibechod, yn fyw a byth i farw mwy. Dyna sy'n cael ei gynnig i ni'r bore yma. Trwy ffydd y marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae'n rhaid gorffen trwy gofio mae'r pethau yma dim ond ar gael i ni trwy ffydd. Yr proffwyd Daniel yn ysgrifennu hyn. Bydd llawer o rai sy'n cysgu yn llwch y ddeiar yn deffro, rai i fywyd tragwyddol, a rhai i waradwydd a dirmyg tragwyddol. Hynny yw, ni wedi bod yn meddwl dros yr wythnosau diwetha, ac mae yna un pregeth gen i ar ôl os dyw i'n mynd, meddwl am atgyfodiad y Cristion, a mae'n wych, mae fod yn anogaeth, a mae fod yn gysur i ni. Mae Paul yn ysgrifennu fan hyn at eglwys. Rhaid i ni gofio hyn hefyd, bydd yr atgyfodiad yna ar ddydd y farn, ar sain yr utgorn, i rai fydd e'n ddiwrnod dychrynllyd. Bydd rai yn deffro i fywyd tragwyddol, rai i waradwydd a dirmyg tragwyddol. Heb Grist, does na ddim buddugoliaeth. Heb Grist, byddwn ni'n cyfodi ar y dydd yna dal yn llygredig. Byddwn ni'n codi dal gyda'n gwaradwydd ni, ein eogrwydd ni. Byddwn ni'n codi ar y dydd yna dal yn ein gwendid. Bydd e fel, falle bod chi wedi cael profiad fel hyn, deffro o hynlle, ac yna mae reality sy'n gwynebu chi yn waith na'r hynlle. Dyna fel fydd hi. I rai yn atgyfodiad y meirw, bydd yn codi i wynebu barn a cosb a marwolaeth tragwyddol. Sdim syndod o sef bod Paul, wrth ddod i ddiwedd yr adran yma, yn gorfod moli Duw. Am yr hyn mae e wedi wneud dros y Cristion. Mae'n dweud adnod 57, ond i Dduw y bôr diolch. Yr hwn sy'n rhoi'r fuddugoliaeth i ni. Trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae hynny ar gael i ni, i chi. Trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae'r pethau ni wedi bod yn meddwl amdano nhw, yr corff golgoneddus, anfarwol, anllygredig yma, ar gael. Dim ond bod ni'n credu yn yr arglwydd Iesu. Diolch iddo. Amen. Amen. Yn ei ganu emyn i orffen. Ni allodd angaid i ddal Iesu yn gaeth, ddim hwyn ar trydydd dydd, yn rhydd y daeth. Ni ddelir un o'i blant mynd i bant y bydd, fe'i gwelir ger ei fron yn llon ei gwydd. Na ni sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glam, i aros gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.